Vawleicung hmunkip ramkip in ka thawng chimnak a rak zoh i a rak ngai tawntu nulepa hi kam dawt nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Ni dang tawn i video ka tuah lo caan pi ah video ka van tuah i nihin cu rian ka ṭuan lo i cu pinah khan thawngpang chia kan van theihmi kha nan van theih dih ko lai. CDF Hakha hruaitu chungin meithal i kahnak a um i nunnak liammi zong an um tikah social media ah khan thawngpang tling lo in te kan van hmuhmi kan van theihmi kha tampi hmuh khawh si. Le hi kong ka van theih bantuk ka van theih le cangka khan thawngpang hlathlai ka van i zuam colh nain a hmun i a ummi kan ralkap pawl kha chawnh khawh le pehtlaih khawh an si ti lo. A ruang cu Wi-Fi hna kha an van phih viar ti kha si security caah khan a si kho men i cucaah cun hi CDF Hakha hruaitu hna i kahnak nunnak liammi kong he pehtlai in thil sining le thawng fiang kha kan theih tawk hlathlai khawh tawk kha tutan cu kan van hrawmh hna lai. I anmah CDF Hakha hruaitu lei kha ka chawn kho hna lo nain US lei i CDF Hakha ṭuanvo ngei cheukhat siseh cun Hakha lei i ummi kan pale cheukhat siseh ka van chawnh hna thil sining ka van hal hna i amah i nunnak a liammi Sangling i khi a chungkhar zong kha phone number an van ka pek ko na khan ka van chawn kho ti hna lo anmah kha an buai tuk lio si ca khan te ka van chawn kho ti hna lo i asinain US lei i hruaitu cheukhat le Hakha lei i ka van chawnh khawhmi hna nih thil sining an van ka chimhmi kha tutan cu kan van hrawmh hna lai i khatlei kam ah cun ngaihchia ngaingai si mah le mah meithal an i kah mah le mah nunnak i lak timi tluk in ngaih a chiami um ti lo. Hi thil nih hin Hakha CDF rumra limhang zong kha tampi a zorter khawhmi si i ṭha tein dik le fel tein phung le lam ning tein hi thil a cangmi hi an tawlrel lo an hendel lo siah khan cun hmailei CDF ca zong CDF Hakha ca zong ah hin lam hi thil a ṭha lo ngaimi zong si kho te. Cucaah cun i ralrin tak hau phung le lam ning tein CDF Hakha nih cun phung le lam ṭha tein an ngei ko lai i biaceih biaceihtu zong mu taya si timi biaceihnak zong ṭha tein an ngei ko lai i hi kong ah khan cun a dik ning tein phung le lam ning tein dantat awk tlakmi kha dantat thongthlak awk tlakmi kha thongthlak mu khat ning te khan dik le fel tein khua an khan ding ahcun zum zumhnak cu ngei phot usih law thawng thil sining hna kha a thar tete si le tlamtling dong kan chim ṭhan te lai i tutan ahcun kan theih hngalh thawk khat in kan van chim lai. Si anih he a kaptu kha kan theih bantukin atu lio i CDF Hakha GS mu General Secretary Za Cung Lian ti kha si anih he Congthia Congthia a khua a chuahkehnak cu thong a Congthia sinain Hakha i a ṭhang lianmi kha an si cun Sangling Salai Sangling hi Phaipha a si cu a nu kha Bungkhua si asinain Hakha i a ṭhang lianmi kha an si thotho. Pumpak in pumpak i an qualification te an sinak zoh siah khan cun Salai Sangling zong siseh Zacung Lian zong siseh cawnnak lei zong siseh lungput ruahnak lei zong in bochanmi le veimin se rinhchanmi an si te Hakha CDF thokka tein ai telmi biatak tein a rak ṭangmi an si. Atu nunnak a liammi Salai Sang Ding lebang hi cu a pumrua a muihmai zong khi miza a si i miralṭha hrimhrim a si ti si CDF hawi nih an chimnak ah han. Miralṭha bak a si i ram a van buai ka te i Hakha le a kiangkap i i khati cozah motor tampi a rak chut i Camp Victoria i a rak kalpitu mu kha amah Sangling hruaimi le a nau le pawl kha an rak si. Cu bantuk khan a si i miralṭha si. Cun fimcawnnak lei zongah miza a si. Cun Hakha CDF i CS Chief of Staff le Vice President zong a rak ṭuanmi a si. Atu cu a ṭuan ti lo. Hi a nun a thih ah hin Hakha CDF ah hin rian ngan a ngei ti. Hakha CDF chung ah cun ai tel nain hruaitu lakah hin ai tel ti lo. Cheukhat online i catialmi ka hmuh tikah khan Vice President a ṭuan cuahmah liomi a si ti bantuk kha an ṭialmi te ka ka hmuh pah. Asinain thawngpang ka van hlathlai tikah khan Vice President a rak ṭuan bal, atu khi cu a ṭuan ti lo, ai din cang. CS zong a rak si bal sinah a si ti lo, ai din cang ti bantuk kha thawngpang a. an van chim ning ka si. Le thil sining kha amah Salai Sang Ling lei kha tlawmpal te ka van chim ta lai i si atu ka van chim bantuk khan CDF hruaitu lakah cun ṭuanvo a ngeih lo lio te ka si tu kha mu. Cun anih hi datsi te hna siloah thil a herhmi dangdang tete kha a zuar pah tawn lam ah khan mu khi a remnak hmunhma a zuar pah tawn. Cun nau le khi amah zei kan ti la amah he ai kommi a nau le kha minung panga paruk hrawng an si ti si i ma cucu CDF hruaitu si ti lo hmanh sehlaw CDF chung i a um rihmi si caah khan meithal zong kha amah zong siseh a nau le zong kha si meithal zong kha an ngei peng ko an chut hna lo CDF Hakha nih khan mu kha tete khan zei kan ti la a herhmi rian tete kha an va ṭuan ve ko le zei ruangah dah hi bantuk buainak hi a chuah ti si ahcun Hakha CDF khi an kemh kha zei kan ti la hmun dang ah i ṭhial kam ding kha a si. Kha kha si tikah thil kha a herhmi kha an ṭhial viar cang minung hei ti bantuk ralkap thilri tampi kha an ṭhial cang i thongtla pawl tu kha i ṭhial kam dingin timhtuah cuahmah kha si. Kan ṭhial hna lai maw silo hika han dah kan zohkhenh ko hna lai hei ti bantuk kha mu bia ceihnak le khuakhannak an van ngeih cuahmah lio kha si i cu ahcun atu i CDF Hakha GS Zacung Lian a umnak a umnak inn kha atu i Salai Sang Ling i CS a rak ṭuan lio i a rak umnak inn si. Mah khakha khem kha i ṭhial ding a si tikah Sang Ling le a naule nih khan mah kha atu lio i GS Zacung Lian umnak inn buk kan ti la cu mah khakha an rak ṭheh. An rak ṭheh tikah mah kha Zacung Lian le a naule pawl kha an van ra i zei ruangah dah mi ka bu keimah zeihmanh chim loin kum na kha nan ṭheh nan hrawh ti bantuk khan a van hro hna a van ti hna ti si. Kha tikah khan Salai Sang Ling nih khan hi cu keimah CS ka rak ṭuan lio ah ka sakmi si i ahohmanh nawl nan ngei kho lo ti bantuk khan a van ti tikah khan bia kha an van el. I pumrua le thalazang ah cun Sangling hi a ngen cu mu mi pumrua ṭha si cun a thazaang zong ṭha miral ṭha zong si tikah khan khati bia an van el tikah khan Salai Sangling nih khan Zacung Lian kha a bengh a bengh ah khan a hnar thi maw a hmur thi maw kha kha a chuak pah rua le fak ngai khan a bengh ti si. I kha khan an van tlaih hna tikah khan a va dai ko le Sangling kha khati amah a umnak buk i i dinh ding i a va kal tik i a va i dinh lio ah khan Zacung Lian kha a lung hei fak tuk a thin hei hung tuk sila cu mah khan a va kal i meithal khan zun nga in a kah. Meithal zun nga a kah i zun thum a van kah zun thum nih khan a khen i zun hnih nih a khen lo. A ruang cu a van kah ah khan i a cawl cu mu Sangling kha a cawl a cawl tikah khan zun hnih nih khan cun a kheng lo e ti si zun thum nih khan a khen caah khan a nunnak kha a liam ti si. Le cucu thil sining kan theih khawh tawk le kan hlathlai khawh tawk kha a si. Aho dah sual aho dah sual lo ti kha zei kan ti la tu ka van chimmi nih khan mipi nih khan biakhiahnak hei ngei ko law kanmah kha sual le sual lo biakhiaktu cu biakhiak khotu kan si lo e. Cucaah cun atu hi amah nunnak a liammi Salai Sangling i a nau le a nau le zong kha si hna seh cun amah Zacung Lian zong kha siseh mu an meithal an chuh hna tu hi thong ah an thlak hna an zate in thong an thlak a ruang cu Salai Sangling i a nau le kha zei ruang ah thla thong an thlak chih hna kan ti si ahcun buaibainak a chuak a karh sual lai ti kha an phan caah khan si amah cu an va i telnak kha a um maw um lo hi Sangling meithal kahnak ah hin Salai Zacung Lian hi zei kan ti la a nau len an bawm maw asiloah Salai Sangling i a nau le he teh zeitel an thlak mi um maw ti bantuk pawl zong kha hlathlainak kha tuah ding kha a si le atu cu meithal an kaptu Zacung Lian le amah Salai Sangling i a nau le vialte kha meithal an chuh hna i thong ah cun an khumh hna lio cu si le zeidah ra lai kan ti si ahcun Ṭiai lei khan rak cun hlathlainak kha mu zeitindah thil a sining si timi kha hlathlainak an van tuah lai i cu hlathlainak kha a van i lim hnu ah khan biaceihtu lei nih khan bia kha ceih ding si lai. I meithal a kaptu Salai Za Cung Lian hi mah lam ah i runvennak ruangah ka kah a kahmi si tiah biakhiahnak an tuahpiak lai maw asiloah a sual ko nun meithal tiang mah le ralkap hawi cungah meithal a puah lawng si loin nunnak tiang a lakmi cu a sual ko. Cucaah cun CDF hruaitu si ding ah ai tlak lo ti a meithal chuh in CDF in an dinhter lai maw, siloah thong dah an thlak lai maw, asiloah zeitin dah an tuah lai. Mah kha cu amah nih phung le lam an ngei ko lai i phung le lam ning te khan ṭuanvo ngeitu hna nih khan an tawlrel cu an tawlrel ding cu a si ko. Le mah vial kha hi thil a cangmi kong he pehtlai khan thawngpang kan van theih khawh tawk kha si i ngaihchia ngaingai cu a si. Le hi bantukin kan ralkap hna chungah te thil sining a canmi hi ahohmanh kha thil sining fiang tein kan theih hlan ah khan sual i phawt khawh kha sual i phawt awk kha ṭha lo e. Amah CDF Hakha lei zong nih khan cathanh kha an van chuah ṭhan an van chuah te ko lai tiah ka zumh. Cun biaceihtu hlathlaitu hna zong nih thawng fiang he ṭha tein an van kan thanh te ko lai i atu tiang i kan theih tawk le kan chim khawh tawk cu mah vial kha siseh law thil sining ah hin chim awk a van ṭha rih lomi tete hna zong kha a van um pah cah khan te mah vial kha mipi kan van hrawmh khawhmi hna siseh a ruang cu online a van kai cheukhat nih khan thawngpang dik lo deuh ning tein kan van ṭialmi hna zong um cheukhat nih thawng fiang van kan thanh u van kan chim piak u van kan ṭial piak u timi hna zong kha tampi an um caah khan video kha tawi fiang te khan ka van tuahnak a si. Mah vial kha kan van hrawmh khawhmi cu siseh law thil sining fiangfai deuh hna in kan theih khawh tawk um si ah khan cun kan van chim ṭhan te lai. Nan dihlak cungah ka lawm.